الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Ar d weltma tacerɛit i d-nettuɣal yal ddurt lawan-agi i usqerdec iseqsiyen ur d-ceggɛen ttawilat merra, yerna d ayen iṭṭuqten, d ayen aɣ-yeǧǧen awen-nessaweḍ sslam s tussda d aḥmayan, yerna i d-yettbegginen belli aṭas lfayda i wen-ttlaḥaqen ssada lmacayix-nni i d-irezfen yal tikkelt. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Yes-k Ṛebbi lxir, بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aseqsi amezwaru, Ccix Ḥemmic, d yiwen n gma-tneɣ iseqsa, yenna-yak ticki ḍra-yas, tagi ḍra-yas, meɛnah ifuk qira i tẓallit, tamsalt i d-iṭṭan ar tẓallit, ar qeɛ tẓallit, yani timsal-agi sɛant azal d ameqqran, d lɛali yiwen ad yebder ɣur-sen tikkelt, d asmekti, tura imɣaren-nneɣ neɣ timɣarin-nneɣ balak tettɣim-d aṭas n temsal fell-asent, ma d abina nekkni ḥetta d lɛali s lferḥ d ameqqran i nesteqbil iseqsiyen-agi. Iqqar-ak ticki fukeɣ, masalan yal tikkelt ifuk yeɣra ttacahud lawseṭ, wina neɣra akken ticki ɣef snat rrekɛat, akka, yeɣfel, yenna-d ssalamu ɛlikum. Yenna-d ssalamu ɛlikum. Bṣeḥ ur iḍewwer ara aqerruy-is. Ur ixdim, ur iruḥ ar lǧiha tayeffust, axaṭer ayen lmeɛmul bih, ayen i tuzzel tẓallit-nneɣ fell-as, ticki ad nini ssalamu ɛlikum, lǧast-nni, ssalamu ɛlikum, yeṭṭafar-it-id, azzi uqerruy, ad yezzi ar lǧiha tayeffust. Iseqsay, hal ayen i xedmeɣ, hal gezmeɣ taẓallit-iw? Neɣ yerna d acu i ilezmen ad xedmeɣ bac ma yella kra ɣelṭeɣ, bac ad reqqɛeɣ taẓallit-iw? بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Tamezwarut, nreḥḥeb s kra n watmaten-nneɣ i yettabaɛen amaṭṭaf-agi. Wa ad ibarek Ṛebbi deg-sen u di lweqt-nsen, ama di tmurt ama berra n tmurt. Wa ad ibarek Ṛebbi deg wid ibedden ɣef umaṭṭaf-agi, d wigad ixeddmen deg-s, ad t-iǧɛel Ṛebbi fi mizan lḥasanat. Ssu'al-agi, ɛla kulli ḥal, d ṣṣeḥ, yella wayen illan deg-s, bnadem ad yetqelleq cwiya fell-as, axaṭer yetɛelleq s tẓallit, yetɛelleq belɛibada, yetɛelleq bi lɛibada tagejdit talemmast, ideg i d-yenna Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة صلاته، إن صلحت صلح عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. Meɛna ma yella tṣeḥḥa tẓallit ur yettagad ara. C'est pour ça lɛibad ttɛassan iman-nsen bac taẓallit ad tṣeḥḥi. Fayagi, gma-tneɣ-agi d-isteqsan ɣef tẓallit-is mi yekfa ttaḥiyat, tacahhud talemmast, ama d ṭṭhur neɣ lɛaṣer neɣ lmeɣreb neɣ lɛica, isellem. Lakin mi isellem yenna-d kan ssalamu ɛlikum, ur ixdim ara akkagi. Ssalamu ɛlikum neɣ ssalamu ɛlikum. Ur idewwer ara udem-is ɣer lǧiha tayeffust, lǧiha tazelmaḍt. Nekni tura tamsalt-agi ilaq ad tt-nerr ɣer luṣul. D acu n luṣul? D acu-t ssalam? Makanat ssalam di tẓallit, d acu-tt? D acu-tt makanat udewwer ɣer lǧiha tayeffust neɣ lǧiha tazelmaḍt di tẓallit? Nekni neẓra belli Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d, بالنسبة للصلاة, yenna-k مفتاحها التكبير وتحليلها السلام. Meɛnah ma tkecmeḍ, teḥrim, ifa tkecmeḍ tenniḍ الله أكبر، كل شيء محرم ما عدا هذه العبادة إلا الضرورات. Ma teffɣeḍ seg-s mi d-tenniḍ ssalamu ɛlikum, teffɣeḍ si tẓallit. Iden ssalam d lferḍ. Ssalam d lferḍ. Walakin tamuɣli-nni lǧiha tayeffust neɣ lǧiha tazelmaḍt, winna d ssunna. Winna di tẓallit, qbel ad teffɣeḍ si tẓallit, mekruh ad tmuqleḍ ɣer lǧiha tayeffust neɣ lǧiha tazelmaḍt. هي كراهة. تصل إلى كراهة شديدة ma tketreḍ. Alamma teffɣeḍ si tẓallit. Ama iwala-k-id yiwen, as-yini yettẓalla yella neɣ yettẓalla neɣ ur yettẓalla. Mačči d taẓallit. بارك الله فيك. D'ailleurs, nekni ma nwala yiwen yebded, nwala ta yettmuqul kan ɣer zdat, nini akid rah iṣelli. Walakin ma nwala ta yettmuqul akka n wakka, ur yettẓalla ara. Llan widak yettmuqulen, a Ccix Ḥamic. Llan, llan. Tura Rebbi yeɣfer lhum u Rebbi yehdihum. Ad ixẓer d asawen, lqaɛa akka, ncallah. Win d-ikecmen, win yeffɣen. الالتفاتة-agi مكروهة، وكثرة الكراهة تدخل في الحرام وتدخل في بطلان الصلاة. Lidalik, nekni ad s-nini i gma-tneɣ-agi, le fait que yenna-d "Ssalamu ɛalaykum", yeffeɣ si tẓallit. Ma yella d tamuɣli-nni i imuqel akkagi, neɣ ur imuqel ara, tinna d ssunna. Yella yezmer yiwen ad yesteqsi asteqsi nniḍen. Lukan yiwen ad k-yini xedmeɣ akkagi, ur ak-d-nniɣ ara ssalam. Wagi ad s-nini ur teffiɣeḍ ara taẓallit. Wagi ad s-nini taẓallit ur teffiɣeḍ ara. Walakin le geste i txedmeḍ, ma s ttɛemda i t-txedmeḍ, tu'tem, axaṭer mekruh. Ma yella mačči s ttɛemda, ur tesɛiḍ i yellan deg-s, ur texṣir ara tẓallit. Walakin ma teqqimeḍ akkagi, tekfiḍ ttaḥiyat, tenniḍ ssalamu ɛalaykum, ɣas ur tmuqleḍ ara akkagi, teffɣeḍ si tẓallit, axaṭer d winna i d tteḥlil. Ifat tkecmeḍ seg-s, teffɣeḍ si. D acu yexdem gma-tneɣ-agi? Gma-tneɣ-agi, ad s-nini, imi di ttacahhud l-awsaṭ, nnan-d lfuqaha, الزيادة الوحيدة التي يترتب عليها السجود القبلي هي السلام قبل التسليم الأخير. Axaṭer ssalam amkan-is di tẓallit netta i d nnihaya, netta i d la limite. Ma txedmeḍ une autre limite, meɛnaha tḥebseḍ qbel ad tekfuḍ tẓallit. Yettsemma mačči d azegged i tzeggdeḍ ssalam, wa innama d asenɣes i tesneɣseḍ di tẓallit. Idan bnadem dagi ad isǧed qbel ssalam sejdatain. Sejdatain. D wagi. Lidalik, taẓallit llan deg-s lmaḍahir, llan deg-s lbawaṭin, illa deg-s ssir, illa deg-s lɛalan. Wigi yuraɛawn, tura am rrukuɛ d ssujud, le geste-nni s ara txedmeḍ rrukuɛ ssujud, hiya d lferḍ. Lferḍ, ih. Ma txedmeḍ ara. Fayagi bnadem ilaq-as ad yissin lfara'iḍ yakk d ssunan. Bac ma yella d lferḍ i yeǧǧa, taẓallit tebṭel. Rrkaɛ-nni tebṭel, ad yebnu ɣef rrkaɛ-nni. Ad tt-yekkes yakk si lmux-is, ad d-yernu yiwet nniḍen, umbeɛd bima annahu izegged, ad isǧed beɛd ssalam. Ma d tamsalt-agi n tteslim, ɣas ur idewwer ara aqadum-is neɣ udem-is, yeffeɣ si tẓallit, ad isǧed qbel ssalam. Walakin nenna-d ma yella d adewwer i idewwer udem-is ɣer lǧiha tayeffust, lǧiha tazelmaḍt, ur d-yenni ara ssalam, ur yeffiɣ ara si tẓallit. Walakin le geste-nni ur ilaq ara ad t-ixdem s ttɛemda. Xlaṣ. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Aseqsi wis sin, yiwet weltma-tneɣ, nekk zewǧeɣ-d yiwen wergaz, imi temmut tmeṭṭut, armel, u argaz-agi yesɛa dderya, arrac d teqcicin. Inak, nɛac akken, nedder akken, ma ca Allah, balak d ussan lɛali. Umbeɛd yewweḍ umɣar-nni, leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Beɛd imi yemmut, tuɣal nettat i yettaṭṭafen apansyu, qrad la paie, la paie yettaṭṭaf-itt win i yeddren. Umbeɛd testeqsay. Tban belli d ṛṛuḥ lmumen. Testeqsay, hal i dderya-agi sɛan lḥeqq, arrac akked teqcicin sɛan lḥeqq deg pension-agi i tettawi akka ɣef urgaz-is. Yettxelliṣ-itt, yettak ddewla, d ayen i ixelleṣ qbel, i yettak, yezwar-it, tura ttarran-as-t-id. Meɛna aseqsi, hal sɛan izerf neɣ sɛan lḥeqq ad ttekkin deg pension-agi i s-ittaken akkagi, i tettak ddewla, mbeɛd imi yemmut urgaz-is? Naɛam. بالنسبة i ssual-agi, ad t-nwali si snat leǧwayeh. Xaṭer dagi yella lqanun, yella ccreɛ. Xaṭer nekni ad d-nini, mačči ayen yakk d-yenna lqanun mecruɛ. Mačči ayen yakk i yellan mecruɛ yenna-t-id lqanun. Meɛnah ttilint les failles, akken qqaren le vide juridique, neɣ ḥetta le vide fiqhi. Asma yili mes'ala jadida. Ilaq-as ad yili fell-as l'ijmaɛ, ad yili lqiyas, ad yili, d acu ad d-inin fell-as lɛulama i yeddren, lmujtahidun. Weltma-tneɣ-agi, akka d-tenniḍ, Rebbi ibarek fik, iban imi testeqsa armi tettxemmim, tugad Rebbi deg wannect-a. Axaṭer ɣur Rebbi ttalasen warraw-is-agi. Axaṭer d ayla n baba-tsen i d-tettawi tmeṭṭut-agi. Axaṭer tura d ṣṣeḥ, ddula tebded ɣer tmeṭṭut ma yemmet urgaz-is, axaṭer d lḥaqiqa lmuweḍḍef, ifat yemmut, tekfa lɛalaqa-nni-s netta d lɛamal. Walakin imi asmi la ixeddem la yettkotizi. Ḥayatu kamel yettkotizi. Balk yewweḍ retraite, imi tagi temmut-as tmeṭṭut-is, yerni s arraw-is, yawed zzwaǧ, ɛicen mudda, akid amɣar-agi ad yili yeffeɣ retraite. Akid. Mbeɛd la réversion-nni de la retraite, lukan d as-yehwa i lqanun ur tt-id-yettak ara i tmeṭṭut. Lukan d as-yehwa ur tt-id-yettak ara. Walakin lqanun i tmeṭṭut kan. Yerra-tt-id i tmeṭṭut, i tmeṭṭut-is, bac netta ad tɛic muɛazzaza mukarrama. Ad tili tmeṭṭut, argaz-is yefka yakk lḥayat-is di lxedma, asmi yemmut ad tuɣal meskint ad tmetra. Dagi, quelque part, c'est une prise en charge. Donc, lqanun yefka-tt-id i tmeṭṭut-nni. في هذه الحالة, arraw-agi n wergaz-is ur ttalasen ara qanunen deg wayen i d-tettawi tmeṭṭut-agi. Walakin nekni ad s-nini i tmeṭṭut-agi, ḥader anda kem-tɣewwi ddunit, am akka yemmut wergaz-agi-nni mi icerwen tidi ɣef yedrimen-agi, yemmut, iruḥ, yeǧǧa-ten-id, ula d kemmini ad ten-id-teǧǧeḍ. Avec un geste d amecṭuḥ, ad d-tkesbeḍ arraw-agi n wergaz-im, irbiben-im, ama d arrac, ama d tullas, ad kem-ḥesben am yemma-tsen, ḥseb-iten d arraw-im. Ɣas sɛan, symboliquement, tettak-asen cwiṭ. Axaṭer lɣaci tikwal llan kra n lɛibad, ur k-ṭṭalaben ara ad ten-teɣnuḍ. Ṭṭalaben la considération, c'est tout. Alors, ncallah d axxam yelhan, kemmini xeddem les gestes ɣer-sen, nitni ad kem-ḥedren, tameṭṭut n baba-tsen am yemma-tsen, ur tettagadeḍ ara. Ɣur Rebbi ttalasen, axaṭer idrimen-agi ssebba i s-im-d-ruḥen d baba-tsen, walakin ḥader anda kem-iɣewwi cciṭan, ad sen-nini ḥader anda kem-iɣewwi cciṭan, ad sen-tiniḍ imi n wergaz-iw, yemma-twen temmut, ad nemmet yakk, ad nruḥ, ad nettuḥaseb yakk. Walɛalla, lukan ad teḍru d yiwen seg warraw-im, am akka teḍra d wigi, yella wala ad kem-iɣaḍ lḥal. Ya bnadem iqis lumuṛ-agi, hiya mawazin. Balak yerna, mi d-testeqsa akka, balak ḥwaǧen warraw-agi lmerḥum-agi. Mačči muḥal. Mumkin, aṭas i yetteḥwiǧin, aṭas i yellan les cas am wigi ḥwaǧen, yerna tulawin i baba-tsen-nsen, ṭṭfent, zeyyṛent mliḥ, ur sen-ttaken ara ula d dduṛu, ttaken s anga nniḍen. Wagi, Ṛebbi ihdina, ddunit ad neffeɣ yakk seg-s, lwesx n ddunit yakk wanect-agi. Meqqar bnadem ad yerbeḥ laxaṛt-is, u ad yerbeḥ le geste, u yerna لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Yezmer lḥal le geste-nni ara txedmeḍ, ad am-ten-id-isexxer Ṛebbi, ula d ayen la xeddmen nitni, ad am-t-id-ttawin i kemmini. Iban, iban. Akid. Ad tt-id-tessikil ma deg wayla-nsen. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ سبحان الله العظيم. Ṛebbi, yeɛfu Ṛebbi a ccix. Ṛebbi ibarek. Aseqsi i d-itteddun, d yiwen n gma-tneɣ i yesseqsayen ɣef usteɛmel-agi, iṣurdiyen-agi, les intérêts, amwal rriba, i lmeṣlaḥa. Anda tban, anda teḥwaǧ lɛamma lɣaci afud, akkagi, ma yezmer, amek i d-yenna, ad d-taɣeḍ kra n leḥwal i taddart, am akka ad d-taɣeḍ leḥwal tanḍelt, ad d-taɣeḍ agelzim, ad d-taɣeḍ ččapan, amek i s-qqaren, neɣ ad d-taɣeḍ, ur ẓriɣ ara, ad d-taɣeḍ nitni n tabut n lmeyyet, ad d-taɣeḍ ayen isburuyen akken i s-yess lmeyyet, neɣ ad d-taɣeḍ, mecɛan, akka i sɛa tudrin-nneɣ tura, afrijider, anda ḥefḍen lmeyyet. Yeḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ, mačči lḥaǧa i d-iṭṭɛen lmeyyet kan, mais akamyun, akamyun, ad qeṭṭun s leḥwayeǧ. Hal wayagi iǧuz neɣ yettwaqbel di ccerɛit, iṣurdiyen-agi llan tiri, u bac ur ten-yettawi ara yiwen, ad ten-id-iṣeddeq yiwen i taddart, deg wayen yenfɛen lɛamma n taddart. صح. سؤال مهم جدا، مهم جدا جدا، ad ibarek Ṛebbi deg wagi i t-id-yesteqsan. Acuɣer? Axaṭer llant deg-s kra n ṣṣwaleḥ, lukan la tent-nettwali autrement, mačči akka la nettwali timsal-agi, axaṭer tagi, nekkni tura lfawaid rribawiya-agi nesɛa ɣer-sent une vue individuelle. Kul yiwen gar-as d yiman-is. Ur ten-tetteɣ ara, ad muqleɣ amek ara ten-sxedmeɣ. Ad nuɣal ɣer laṣel, am akka d-nenna sgelli, ilaq-aɣ ad nẓer belli idrimen-agi n rriba, win akken ad d-yinin d leḥlal rah ɣaleṭ. Win akken ad d-yinin mačči d leḥram rah ɣaleṭ. Axaṭer, jusqu'à preuve du contraire, ulaḥedd yiwen من العلماء، سواء بالأدلة من القرآن أو من السنة أو قياسا أو إجماعا أو حتى عرفا، ur sɛiḍ anwa i d-yennan sɛan tawwurt ɣer leḥlal. Walakin lḥaǧa i ilaq ad tt-nẓer belli leḥlal ilaq ad t-id-nawi, leḥram ur ilaq ara ad t-id-nawi. Walakin ya hal tara leḥram-nni i d-ittwacudden ɣur-i, ilaq ad t-ǧǧeɣ i yemdanen bac netta ad sxedmen yes-sen leḥram nniḍen? Lukan ad t-ǧǧeɣ yili zemreɣ ad t-kkseɣ. Ǧǧiɣ-t lɛibad ad sxedmen yes leḥram, ma sburkuten yes leḥram, tsemma ttekkaɣ di leḥram. Idan ccṛeɛ-nneɣ iqqar-ak: درء المفسدة أولى من جلب المصلحة. Nekkini lmeṣlaḥa ulac-itt, donc ur tt-id-ttawiɣ ara. Est-ce que ma yella ulaḥedd lmeṣlaḥa, donc ad ǧǧeɣ annect-nni, walakin ilaq ad muqleɣ ma yella ulaḥedd lmefsada derrière. Asmi ay afeɣ tella lmefsada, donc ur ilaq ara ad ǧǧeɣ lmefsada-nni ad tebded, ad tefk iẓuran. Ilaq ad tt-kkseɣ. Amek ad tt-kkseɣ? Idrimen-agi n rriba, lbunuk, ur ilaq ara ad ten-ččeɣ wala ad ten-lseɣ. Walakin ur ilaq ara ad ten-ǧǧeɣ di la banque. Xaṭer ma ǧǧiɣ-ten, mais la banque ad ten-tessexdem. Ad uɣalen ad leḥḥun, nekk d idrimen-iw, aṣlen, mačči d idrimen-iw. Ṣaḥ, ɣur Rebbi mačči d idrimen-iw. Walakin cudden-d ɣur-i. Le fait que ǧǧiɣ-ten nekkini, meɛna ugad akk ad ten-issexdmen, sɛiɣ ddnub deg-sen. Ma la ten-ssexdamen, biṣiɣet d lmal i d-icudden ɣur-i. Walakin hiya amwal ɛamma. Amwal lɛamma. Lukan nefhim timsal akken ilaq, ilaq si kra n widen i yesɛan amwal ribawiya, ur ten-tetten ara, ad ten-id-jemɛen ad xedmen yes-sen lmeṣlaḥa lɛamma. On va positiver la situation, u lukan si leḥram. Nekkini mačči d bennu ad bnuɣ s leḥram, walakin d tawakksa ad kkseɣ leḥram-nni seg wanga ur ilaq ara, ad t-serseɣ deg umkan-is. Asmi ad t-serseɣ deg umkan-is, Rebbi ad isemmeḥ. Matalen, ufiɣ-d taqraɛt n ccrab, ɛezzakum Allah, deg ubrid, nekkini ur ilaq ara ad tt-tuciɣ, d ccubha. Ur ilaq ara ad tt-id-ddmeɣ, ur ilaq ara ad tt-awiɣ. Luɛinat ɛala ɛecrati awjuh. Lakin ma yella kkseɣ-tt bac netta ad kkseɣ yes lmaḍerra bac ad tt-ḍeggreɣ, sɛiɣ laǧer n twakksa-nni n leḥram. Iden, bnadem-agi, gma-tneɣ-agi d-isteqsan, ma yella yesɛa aṭas n yidrimen-agi, yebɣa ad d-yaɣ lumur lɛamma i taddart, mačči xaṣṣa, mačči iman-is, mačči d lmakla ad ten-ččen lɛibad directement. Ad iruḥ ad d-yaɣ lmakla, ad tt-ixdem d lweɛda, ur iǧuz ara. Walakin bac netta ad issexdam li lmeṣlaḥa lɛamma di taddart, ama ad d-yaɣ, akka d-tenniḍ, ama ad d-yaɣ agelzim, ama ad d-yaɣ talwaḥt, i s xeddmen timqebrin, ad fersen iberdan di taddart, ama ad d-yaɣ, ad d-aɣen frigidaire-nni i lmeytin, ama ad d-aɣen leḥwal useqdec n taddart i tmeɣriwin, allant jusqu'à leḥwayeǧ timeqqranin, les engins, ad ixeddem f taddart. D-issekcam idrimen, walakin i taddart. I taddart. Dagi ula d win akken ay ixedmen à l'intérieur, ad yessenher, ad t-ttxelliṣen seg wayen ad d-issekcem l'engin-agi, ayen akken ay yawi d leḥlal. Y a aucun problème deg wanect-agi. L'essentiel, bab-is ur ten-itett ara, ur ten-yettlusu ara. Wagi, lukan lɛibad akka yakk i la xeddmen, ilaq idrimen-nni yakk i fi nettagad di la banque ad ttruḥun ɣer lmeṣlaḥa lɛamma, meɛna nekkes-iten-id si leḥram, nerra-ten s amkan-nsen. Ur ten-tetten ara lɣaci, ad ten-yečč win ixedmen, winna yataqaḍa ujratahu bi ṭariqatin uxra. Winna d lḥaǧa nniḍen, ayen ay yawi zeddig. Walakin lukan ad naweḍ ɣer ddaraǧa ad nefhem timsal am tigi, aṭas n lmacariɛ ay yettwaxedmen di tudrin, kan akkagi, weḥd-sent. Ad d-njemmeɛ idrimen-agi, u nxeddem yes-sen lmacariɛ i taddart. Allah ibarek, d ayen yelhan, gma-tneɣ-agi ad s-nini qeddem, ur ttagad ara di ccɣel-agi. Agi d-rniɣ aseqsi nniḍen, yebni leǧwameɛ, yebni leǧwameɛ, neɣ tixxamin n luḍu. Barakallahu fik. Xaṭer yella lferq gar lǧameɛ d texxamin n luḍu, llan widak bɣan ad ten-id-ṣeddqen. Wala Rebbi ibarek fik a Si Lḥaǧ, xaṭer bac balak llan wigad i izemren ad ɣ-d-fehmen, généraliser tamsalt, walakin lfawaid rribawiya-agi, ma ɛada lmasjid, lmasjid lmuṣalla, ur iǧuz ara ad t-id-teskecmeḍ, ma yella d les accessoires n lmesjid, aǧazuh lfuqaha akken ma llan, qqaren les accessoires, l'assainissement, lbeyt lwuḍu, l'environnement n lmesjid, ur sɛiḍ i yellan deg-s, ma yella yiwen yebɣa, ulac uɣilif, ma yella ad ten-yessexdem bnadem dinna. Ulac uɣilif, walakin lmesjid fi ḥedd datihi, ama t-id-aɣ d lefrac i lmesjid, ama zdaxel, ama d la sono, ama d aya, ama d aya, ur iǧuz ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rebbi ibarek fik. Aseqsi i d-iteddun, iseqsa gma-tneɣ, yenna-k: hal zemreɣ ad ṣeddqeɣ s iṣurdiyen n leɛcur, amwal zzakat, ɣef weltma d warraw-is, yerna iban-d belli arraw weltma-s-agi d warraw-is lluẓ, mačči xuṣṣen, d lfuqara, d lmuɛwizin, hal wayagi iṣeḥḥa, yerna surtout ma ufan ara yiwen lebdil n wagi izemren ad ten-iɛawen, i ten-iqerben. Ih, ɛla kulli ḥal, ṣṣadaqa lil fuqara wal masakin, lɛecṛa-nni d-idker Rebbi di laya. Le fait que arraw n weltma-s-agi xuṣṣen, nekkni ad d-nini nitni i yezwer lḥal di ccṛeɛ. الأقربون أولى بالمعروف. الأقربون أولى بالمعروف. Dagi, win akken ma yella tezwareḍ deg-sen, lḥaǧa tamezwarut, ad nẓer belli keččini teẓriḍ liḥala n wigad k-iqerben. Parce que melmi ara ruḥeɣ ad asen-awiɣ zzakat i warraw n weltma? Asmi ara ẓreɣ liḥala-nsen. Ma yella ur ẓriɣ ara ɛicen neɣ ur ɛicen ara, llan neɣ ulac-iten, ulac les relations gar-aneɣ, neɣ ulac lɛalaqat, ulac, anda ad ẓreɣ belli xuṣṣen neɣ sɛan? Meɛnah dagi yeẓra belli arraw n weltma-s xuṣṣen, iden llant lɛalaqat gar-asen. Lḥemdulillah, ɛalaqat ṛṛaḥim, ad itim Rebbi taswat bac argaz-agi ur yettagad ara. Sidi Rebbi ad s-d-yernu u ad itim fell-as ṛṛeḥma-nni-ines. Lḥaǧa tis snat, yefka zzakat, yefka lḥeqq Ṛebbi. U tis tlata, yefka-tt i widen i t-iqerben, meɛnah يحقق مصلحتين. Lmeṣlaḥa tamezwarut, yessuffeɣ lḥeqq Ṛebbi di lamwal-nni-s, izzazdeg iman-is. Tis snat, icudd lɛalaqat, iẓuran, icudd-iten, ad uɣalen ad myeḥmalen kter, nitni ad s-inin: "Lḥemdullah, xalit-nneɣ yebded-d ɣer-neɣ, ur nettagad ara." Idan, lfuqaha, تقريبا عند الجمهور, nnan-ak: تفادى الأصول والفروع. Baba-k, yemma-k, mmi-k, yelli-k, winna d lwaǧeb fell-ak ad t-tɛawneḍ. Nitni acuɣer d-nnan تفادى الأصول والفروع؟ احتياطا. Mačči meɛnah mmi-k ma la yettɛic weḥd-s, ixuṣṣ mliḥ, ur s-tettakeḍ ara zzakat. Ad as-tefkeḍ zzakat, y a pas de problème. Baba-k kif kif ma yettɛic weḥd-s, keččini weḥd-k, ixuṣṣ mliḥ, Allah ɣaleb, d aya keččini. Walakin wigi, d lwaǧeb fell-ak ad tbeddeḍ yes-sen من غير أموال الزكاة وأكثر. Acuɣer? Axaṭer lukan imdanen kamel ad telli tewwurt ad tefkeḍ zzakat l-uṣul u lfuruɛ. Ad uɣalen lɛibad i l-uṣul d lfuruɛ kan ad tt-saken. Ad yuɣal ayen akken i ttalasen fell-asen, xlaṣ, fkan-asen seg idrimen n zzakat. Ayen akken i ilaq ad sen-t-fken men ɣir zzakat, ad sen-d-iqqim i nitni. Ad uɣalen lfuqara lmasakin, ur sɛiḍ ad ten-yawḍen. Lidalik, nnan-ak تفادى الأصول والفروع إلا في الحالات الضرورية القصوى. Wiyaḍ yakk lli الأقربون أولى بالمعروف. Ama d gma-k, ama d weltma-k, ama d ɛemmi-k, ama d ɛemti-k, ama d xali-k, ama d xalti-k, wigad i k-iqerben d lǧiran-ik, d nitni i yezzewer lḥal, axaṭer ستحقق مصلحة فوق المصلحة الأولى، وهي العبادة. Ad tcuddeḍ lɛalaqat, u ad temmiḥmalem, u ad temcuddem wway-gar-awen. Ak yeɛfu Rebbi a ccix. Kan akka semma ula 4 dqayeq i d-iqqimen, yiwen useqsi iɛedda, ur d-nǧaweb ara fell-as. Yiwen n gma-tneɣ iḥekku-d i taddart-nsen, nnulfan-d widak i yettbeddilen ddin-nsen. Mbeɛd, iḥar amek ara yettemɛamal yid-sen. Xaṭer teẓram akken, meḥsub wigi bedden akka mačči s nniya-nni taǧehdat, mačči kra s la conviction, inak amek ad nɛamel, wala ɛella mazal ṭṭmeɛ tuɣalin-nsen ar twacult tameqqrant-nsen, amek ara nemɛamal yid-sen. Ṣaḥiḥ. Wallahi, timsal-agi muɛeqqada. Nekkni lukan d lebɣi, aql-aɣ deg yiwen lweqt ilaq ad nbeddel tamuɣli ɣer kra n ṣṣwaleḥ par rapport ɣer tmuɣli i s llan imezwura-nneɣ ttwalin leḥwayeǧ-agi. Zik, yella lɛezl, yella ttɛezzir, yella ad ɛezlen yiwen, yella ad ɣunzun yiwen, yella ad t-ssufɣen si lufeq, ad t-ssufɣen si taddart. Tigi wasail mecruɛa, llan di ccṛeɛ-nneɣ. Walakin lwasail-agi, yezmer lḥal lwasila-agi zemreɣ ad tt-sxedmeɣ ass-a, azekka zemreɣ ad tt-sxedmeɣ. Ass-nni telha, acuɣer? Axaṭer yella lufeq. Imdanen akken ma llan, y compris arraw-ik deg uxxam, lukan ad temtafaq akk taddart, ad k-ɛezlen, ula d arraw-ik ad k-ɛezlen. Ula d tameṭṭut-ik ad k-teɛzel. Ixdem-itt Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام في حق الثلاثة الذين خلفوا. Naɛam. Yewweḍ armi yumer tameṭṭut n Kaɛb ben Malik. Kaɛb ben Malik. Yenna-yas, ad s-tqedceḍ kan di lumur n ḍaruriyat, axaṭer ur yezmir ara. Ad s-tqedceḍ kan di lumur n ḍaruriyat, wannag lukan d yiwen i izemren iman-is, ula din ur tt-txeddmeḍ ara. Armi d asmi d-tenzel laya, وعلى الثلاثة الذين خلفوا, belli ad tuben, Rebbi atan itub fell-asen. Tura dagi zik, ass-nni, ma xedmen ccɣel-agi, lɛibad i yebɣan ad sxeṣren ttuɣalen s abrid. Axaṭer yella ḍḍeɣṭ fell-asen. Mi ass-agi, ay atmaten, lukan ad tt-newzen s lmizan n wass-agi, ya hel tara d lḥel? Ya hel tara d lḥel ad t-ɣunzuɣ, neɣ ad t-ɛezleɣ, neɣ d, au contraire, yezmer lḥal ad d-afeɣ iman-iw ttwaɛezleɣ nekkini. Yezmer lḥal tili lfitna tameqqrant. Nekkni ad sen-nini i watmaten-agi-nneɣ, لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. الدعاء مخ العبادة. لا يرد القدر إلا الدعاء. Ad ten-nɛawen s dduɛa, balak ad d-uɣalen s abrid. Ad ten-nɛamel muɛamala insaniya, bil-iḥsan, au contraire. Nekkini ẓriɣ ḥalat i yuɣalen-d lɛibad bilmuɛamalat. Lḥan mudda fi ttenṣir, uɣalen-d bisabab lmuɛamalat. Ihda-ten-id Rebbi. Nessen-iten. C'est pour ça, lɛibad ur ilaq ara ad ttḥaren ɣer leḥwayeǧ-agi, axaṭer سوف نعين الشيطان عليهم. Ad uɣalen ad aɣ-kerhen kter, u cciṭan ad yaf tawwurt bac netta ad aɣ-issufeɣ yakk i ubrid. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, xaṣṣan lewjab-agi aneggaru, ncallah s-yes ara yexdem gma-tneɣ akked wid d-izzin. Ncallah, ya. Qbel ad nsali tadwilt, dayma nesmektay l'adresse, l'email, tacerɛit ccix@untv.dz. Ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ a ccix, u aytmaten-a ar timlilit ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.